Inadung, nolukko sokké buari néngko asilo bangké sikumna. Édé sinam sidolo upa ngolukké Borkhamukh gaon ponchayat dara ase Lat Gaonbura anyiko, édékom gílagai, odokké police proshashon gíla, dead body dém bomkangku, édé bikhoy dém lukiton, nolu khobor bikane bula lukiton. Ngolu tu kinto imang. Sinam dém sidung na gídol kadung, ulu uling gípudung, police station gípudung. Édé ngolu tu sékoi goktang, sékoi gokmang kinto mang, odokké ludu gaonbura da anyi gídung. Makhin kalan gídung gaonbura anyi. Édé bulu ngolu gídung dé sémpé asil sinném. Oxom Modi arasok asil sinné taniyém Oxom sorkar sé ba Bharot sorkar okayako kaman rasém, opan rasém okayako, idum si émna ngolu apun lokké ngolu dém mapur meridak bona. Je ngolu kapai dakom sé okkoi kaman opan érang, hukuma dém sin PMAY hukuma dém bima mulu dém kotak koi kaman. Opan rasém, jate ngolu Oxom idum lokké sapa gupal idum, kapai dakom dohati leni ko inado pé, dotgati leni ko inado pé, merkong asuda ako jikun aye pé nama lang, gagam ko lupa lupa. Acha, édém no Oxom migom dém lupa dung, ngoluk MLA MP dém luduye na GP president councillor ro? Ngolu apku do pé lupa lupa dung. GP to Oxom migom mimon pa MLA montri dém pori dakbo. Ongka GP president councillor apku do pé lupa lupa dung. Ngokké ine ama, মোৰ ভাই, বোৱাৰী হয়, দুই না। Mane ngok nati ko silo, heri ko, jonmo sakhi ko logai ko na bulum, aku poriyal ngok tungai. Oke, ano de ki hol jano, silo rodom lenyin dagai. Lengkoma. Odokké ko ngok biro de kom ngok suto be. Kai gela bo emna. Ngo hin goktan ke to lentong ka kai gela ong kam. Gako kole ki, ngo silo gigai ma bo, nolu pongka bo ngo atar ko pongka. Odo tenestholor bhitor be abung lo gelengka. Gelen na be olo atar ne lungan na be. Tetia ngolu odok agot, ngo agot tolok be toda, nati dok lagang na. Ngo nati de dumayan tok kena. Odokké, tolok ke khoborem palo ki, yama de aksel sil lom na. Oke, ngo buro dong duksa daga boi. Duksa dun, gelen na no duk aik to. Lom na bole yama okai kang na lom na gel duk lag to ngo cycle begitu. Oke, loge loge ngo pise pise gusi ahilu. Gusi ahar pisot atar de belum sebab to galang khoborem tattuku kapa kapa ikan atar de mel lag do negela. Kekon lo ton kapa, bangko la ton kapa do asme bangkin mang. Asin na me do je, kekon lo mokrong ngam na. Ton pam na kekola gudo na be dem pe sikha. Acha, bík nok amen bírai de. Bík amen, nok oyo bíro dok amin okkon aru supak ko ulu amo bukune tani dok yamne dok amin okkon. Ngok bíro dok amin Prohno Panyang, ngok yama dok amin Jinita Panyang. Odokké aomang ko dunga bun. Aomang Neoma anyi ko, Nilo ko, Neoma abune de amilo kang. Oke, amene de dung, ko de gum subak bihing kang kumada college lo dungai. College lo mete sula tuma duk beleg tula duk ekhal ke tuwa genai. Ahibo ge begi ku. Dari ke yambu kai ku pe. Dok laga gana.